block under ni Chakmapara village committee, aroni chini Maldopara ni takhuk Dohojoy Tripura ni leadership o CPM ebong BJP yakarye total 26 poribar ni 84 voter tini borok Bubagra ni je thansa ebong Tipra Motha o phaiye borok joining khe phaiha. Tei borokno chwng khabai khubai khe lamsao, ang nije Jibon Joy Reang, Ambasani Tipra Mothani observer. Hingke ani loge tongo oro chini sector ni tei keha leader Lila Joy Tripura, Buddho Debbarma, ebong tei onyanyo chini YTF ni leader, ebong TWF ni, ebong joto chini onchol body ni je leaders rok tongphaio, ang jotono khakchangma yaphaio, ebong tini o je Tipra Mothani je thangsa Greater Tipraland no hamya ye je phainai, chini takhuk Dohojoy Tripura ni leadership o joto phainai okra jagra rokno bo chwng Tipra Mothani ye borok khabai khubai lamsogo. Chwng biswas tei onyanyo dino bo Gonganagar elakani IPFT, CPM, BJP borok yakarye thangsa je Bubagrani nai last fight Greater Tipraland abo nai ye borok phainai, chwng bai jogajog khe tongo. Jotono chwng biswas khaio chini Gonganagar satta village committee elaka o chini Tipra Mothani thangsano hamya ye joto satro, youth, bwrwi chwrai, joto elakani okra jakra borok phai tongo, borok bo naio thangha. Ang bai mosto khe khakchangwi ma tongha je tini o je 26 poribar ni 84 voter CPM ebong BJP yakarye tini chini Tipra Mothani je flag banano romnai chini takhuk Dohojoy Tripura, ang bono kaham khe sinio. Age bo ang mung bai khub porichoy. Ebong tini bong phano Bubagrani je last fight thangha ba Greater Tipraland no hamya ye phaima panda o chini Gonganagar Tipra Motha sector ni ye borokno chwng khabai khubai khe lamsao ebo hambai yaphaio. Ebong bwskango tere chini Gonganagar elaka o, Gonda Twisa elaka o teibo bwrwi khe kwbangma phainai chwng bai communication khe tongo. Asa khe o bwskang 2-3 tarik o tere bo chini abdima joining wngnai, chini oro rally wngnai, non stop chini program chole tongnai. Amo joto Tripura ha sakani nai tongnai takhurok khurokno chwng Gonganagar sector Tipra Motha ni ye khabai khubai khe chwng nono hambai yaphaio. Ebong tini je phainai Tipra Motha o phaiye joining khe phainai, takhuk Dohojoy Tripura ni netritwe 26 poribar ebong bini total voter 84 voter, bono bo chwng khabai khubai khe lamsao. Phainai salo tei bo chini phaikra wngnai, chwng kha khio joto bukung barao ni dopha tongnairok borok thangha naio. Jotono hambai nai tongnai takhurok bukhurokno. Khulumkha. Phaimani. Je 15 bosor CPM kam khaikha. Bono yakar wahai pore khe CPM thang pai khe chwng BJP thangwi 5 bosor khe 4 bosor pura puri kakha. Hinkhe bono thangmani ani bwkha mosto chaya, mosto ani bwkha mosto gyan kamani chaya. Hinkhe buini bwsano swnam twi. Hinkhe chini kok baha kwrwi, langma kok thungsai kwrwi. Ni o chini nani biboro no wansukgo. Chini jati unnoti ni phaisinai. Buini bwkang thwi liya hinwi. Aswk wansuk ang borok tongphaiya. Hinkhe borokni kok bai ani kok se miliya. Borokni gyan bai ani gyan miliya tongkha. Jonogono susto khaina ang thwi twi jonogono swnamnai. Jonogono sa thwi rwsinai. Hinkhe bono basa se ang borok bo kok thwijakya. Ang kaham ni hinkhe borok chaya ni mangsa na borok chaya ni ang kaham ni mangsa na hinkhe. Ang khe jonogono buthani sinaio, ang bacha tongthoi, ani bumai khe tongnai, jonogono ang cha rwnai. O hai se ani khago biyo jono kai tongkha borok bai, tao 2-3 bosor kha ang BJP ni mononito chairman wngkha, ani wng tongma didi o. Mata chairman to gore mononito chairman. He ang tong bali ya karo kha. Boro thangwi tongna phini ang ma kati thang tongwi phiyo. Hinkhe ama baba to hinkhe nijoni ga sahano pas bar soi bar bujo twi kha. Ang kung sahano bani bakhai nai. Hinkhe oro thanglai ya. Jattere thok phurgo ame kang si kang kang to to kha. Bo mo kam ke. Ahai ni wa kung ya. Ayang sini raja wng kha tini. Tribal ni bagwi ya. Ang tini bo hai bo na okra to to hamjagwi. Na ya ya pharo. Ai bo tini jora phai no ora ang khakor khakor phai jago. To pa kong ni. Koi family koi voter thai no? Ane kaka borok kago tao simani ka 26. Eke borok kago 28 jona phaimani sai baga bag borok tuha. Borok siliya. Eke voter kago ani 75 voter. 84. 84, 84. 84 na voter. Ang nini simo. Je, ani mung ni de. Nini mung se, nini mung. Ani mung Dohojoy Tripura. Para Malda para.